Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal pikiran, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma i di hamu nuaeng ruas ni huria ni Tuhanta, na ro nuaeng di bagas joro on, songon i nang angka na adong dope di tonga ni bagas, na dohot rap mamuji dohot pasangaphon Tuhanta marhite live streaming on. Molo tung adong dope di tonga ni bagasta, jala molo di angka dua tolu minggu na terakhir adong angka kesalahan teknis na so boi langsung rap dohot hita marminggu ala ni angka kesalahan teknis ni IT. Tontu di bagasan on minta maaf hurianta, ala di bagasan tingki on nunga boi denggan marhite dokter CCTV. Jadi mauliate ma, molo tung rap hita nuaeng dohot angka ruasta dohot na so ruasta pe, na dohot hita rap marminggu di bagasan tingki on. Laos di bagasan tingki on ma hupasahat hami selamat datang di keluarga na naeng manghatindanghon haporseaon na sidi. Secara khusus kepada Ibu Teresia Marsila yang ikut menyaksikan putrinya Anastasia untuk naik sidi yang datang dari Gereja Katolik. Molo inanta on halak Jawa do. Molo bapak ni si Anastasia on halak Nias, ala nunga borhat. Jadi molo tung pe marcampur-campur, mohon izin ate angka amang inang, nunga magopo. Artina ndang na magopo, alai non so tung gabe mondok-ondok nasida, ndang dia do nuaeng, inna alai ala situasi dohot kondisinta, ingkon jam 10 ma nasida, jala nunga marsiajar na saleleng on, tontu dohononnami do mauliate di kehadiranmuna natoras, songon i nang padua ni suhut ma dohonon ate, molo di habatahonta, keluarga Amang Simamora, Inang boru Pasaribu, Papa Epan, dohot natua-tua nasida dison Ompu Epan, na rap nuaeng hita marsaor di tonga ni bagas joro on. Selamat datang ma di hamu sude keluarga. Tuhan Yesus memberkati persekutuan kita pada Minggu Reminiscere. Sai ingot ma angka denggan ni basam, i ma di minggunta sadari on. Alani i pasahat hami ma tu hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata na gabe ojahan di parsaoranta di Minggu Reminiscere, sai ingot ma angka denggan ni basam, ingatlah segala rahmat-Mu dan kasih setia-Mu ya Tuhan, na tarsurat di 1 Musa bindu 15, 1 Musa bindu 15, ayat 1 sahat tu ayat 6. Hujahahon ma, songon on ma didok disi. Bagabaga ni Debata tu si Abram. Dung salpu angka jamita ondeng, ro ma hata ni Jahowa tu si Abram marhitehite alatan, ninna ma: Unang ho mabiar ale Abram, Ahu do lombulombum, upam mansai balga. Alai ninna si Abram ma: Ue ale Tuhan Jahowa, aha ma lehononmu di ahu? Sai na punu do ahu, si Elieser na sian Damaskus nama sitean bagashu. Angkup ni i ninna si Abram: Di ndang adong pinomparhu dilehon Ho, jala ida, anak na sorang di bagasan jabungku nama sitean ahu. Dung i ro ma hata ni Jahowa mandok tu ibana: Ndang ibana manean ho, na ruar sian butuham ibana manean ho. Dung i ditogihon Tuhan i ma ibana ruar tu balian jala ninna: Ua tailihon ma dompak langit i, jala bilangi angka bintang. Molo habilangan ho angka i, dung i didok ma muse tu ibana, songon i ma pinomparmu sogot. Jadi porsea ma si Abram di Jahowa, gabe hatigoranna do i dietong Jahowa. Hujahahon ma di bagasan bahasa Batak, asa tong diantusi saotik ruasta donganta na ro nuaeng sian Katolik. Perjanjian Allah dengan Abram, janji tentang keturunannya. Kemudian datanglah firman Tuhan kepada Abram dalam suatu penglihatan, "Janganlah takut, Abram. Akulah perisaimu, upahmu akan sangat besar." Abram menjawab, "Ya Tuhan Allah, apakah yang akan Engkau berikan kepadaku? Karena aku akan meninggal dengan tidak mempunyai anak, dan yang akan mewarisi rumahku ialah Eliezer, orang Damsyik itu." Lagi kata Abram, "Engkau tidak memberikan kepadaku keturunan, sehingga seorang hambaku nanti menjadi ahli warisku." Tetapi datanglah firman Tuhan kepadanya demikian, "Orang ini tidak akan menjadi ahli warismu, melainkan anak kandungmu, dialah yang akan menjadi ahli warismu." Lalu Tuhan membawa Abram keluar serta berfirman, "Coba lihat ke langit, hitunglah bintang-bintang. Jika engkau dapat menghitungnya." Maka firman-Nya kepadanya, "Demikianlah banyaknya nanti keturunanmu." Lalu percayalah Abram kepada Tuhan, maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Demikian sabda kebenaran firman Tuhan. Huria ni Tuhanta, di hamu amang inang dohot saluhutna hita na marpungu di bagas joro on. Barita Alkitab taringot tu si Abram, ndang na barita na pola maol taantusi non i. Bahkan di tingki menek dope hita, sian mulai dakdanak sikola minggu, nunga sai adong di bagas rohanta bahwa Abraham adalah bapa orang percaya, ompu ni na porsea. Alani i humulai ma jo turpuk on marhite sada barita masa na marpardomuan, songon dia do tutu hita annon mamereng turpuk on, hombar tu topik ni minggunta on, marguru tu lomo ni roha ni Debata. Di na masa apala otik parasingan pandapot di huria na di sada kota. Biasa itu, ketika ada lalu lintas percakapan yang kurang pas, adong angka parasingan, dan itu hal wajar do i. Nah, di na adong angka parasingan ni angka pandapot on di sada kota, marpungu ma manang piga halak parhalado dohot ruas masipapuas na di rohana be. Di na mapuas di bagas rohana on, adong ma sada judul. Ah, tabungka ma huria na imbaru di hita bah, ninna. Tabungka ma huria na imbaru di hita, ninna sada halak na mamungka pangkataion i. Ro ma manguduti donganna mandok, bah, boha molo tabungka huria annon sada, boha molo so dijalo hita di resort, ninna na sada nai, songon na ganggu tong na mandok i. Ah, mura do i molo so dijalo hita rupani i, tabaen resortta sandiri, ninna na asing. Olo, molo tabaen resortta sandiri, atik na so dijalo do hita di pusat. Ah, itu juga masalah, ninna donganna on. Ninna na sada nari rupani i. Ah, i pe mura do i. Loja ma ho mamingkiri i, ba molo so dijalo hita di pusat, tabaen pusatta sandiri. Adong do panditanta, las panditanta i tabaen di purusta, ninna, mansai langgus. rohana mandok i. Jadi adong ma sahalak nai donganna na sai sip mulai adong percakapan i. Dung adong pangkataion i, sai sip do ibana. Dibuka ma mandok, ungkap ma si Mangkudak mandok, didok ibana ma na sai sip on dongan ni na marpungu on. Ah, boti do ba angka dongan. Molo mambaen huria, molo mambaen resort, dohot mambaen pusat songon na nidokmuna i, mura do i. Alai sipingkiranta i ma. Hombar do angka na tadok i tu lomo ni roha ni Debata? I ma didok donganna na sai sip i, ndang adong mandok manang aha. Hombar do i tu lomo ni roha ni Tuhanta i? Ninna donganna na sai sipsip dibuka angka pangkataion i. Ai manang boha pe, ninna donganna on rupani i, na rumingkot asa parjambar do hita di surgo i. Boha ma molo tabaen huria, hape ndang dijalo hita haduan di surgo i. I do mamancit. Ninna ibana paingothon angka donganna na pungu i. Alai adong ma sijogal bauk disi mandok muse. Nah, sai adong do sijogal bauk antong. Ah, i pe mura do i. Molo so dijalo hita di surgo i, aha muse didok? Ah, tabaen surgonta, ninna. Bah. Tabaen di hita. Ninna donganna i so jolo tangkas dipingkiri aha na dipandok. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, sada ilustrasi do i na patuduhon lomo-lomo ni roha di na laho marhuria, pola sahat tu naeng pature surgo. Pola sahat tu naeng manggorga surgo. Baen hamu ma. Sada ilustrasi do i di hamu angka amang inang. Di jaman sisaonari on pe, bahat do, godang do jolma na malo, bahat do, godang do na pistar didok rohana, sude naeng guru, sude naeng mangajari, bahkan naeng mangatur, hape ibana pe sasintongna siaturon dope. Ya, manang ndang terpimpin manang sijogal rungkung, songon bangso Israel pinompar ni si Abraham di bagasan turpuk on. Aha na terjadi haru di bagasan turpuk on, sian ilustrasi nangkin molo tapaihut-ihut di hamu angka dongan, di bagasan turpuk on dipatorang do taringot tu ompunasida si Abraham na unduk roha, na serep roha jala sipangoloi di hata ni Debata. Halak na tarpasu-pasu do si Abraham. Na sai nunut. Nunut mangula ulaonna, di hanunutonna i do mangula ulaonna gabe marhasil ibana, jala gukguk nang artana. Disi do hanunuton i hape sangat luar biasa do. Tanunuti ma ate angka amang inang, nunuti ma i toh, nunuti ma. Asa tung balga ho annon, gabe marroha ma ho, marhasil ma ho. Inna natua-tuanta na jolo i, las boi ma hita tu bonang indaon, mararta di pardagingon, mararta di partondion, dohot angka arta na adong taboan nuaeng. Tabereng ma dison di hamu angka dongan, dung godang umurna jala naung matua si Abraham, sai dipingkiri ibana ma. Bah, ai nga matua hape ahu. Gabe adong ma di ibana sada pamingkirion. Bah, na mondas nama hape sian portibi on ahu. Marujung ma hape sian portibi on. Hape artangku godang, ba tu ise do baenon arta on? We Tuhan, ai songon i dilehon Ho di ahu dakdanak. Ai gabe si Elieser anak gajianki ma annon mamboan arta i sude. Molo bahasa ni angka naposo bulung nuaeng secara sederhana, ro ma Tuhanta i mandok nunga songon i, si Abraham berontak di bagasan pikiran dohot tondina, "Hey bro, tenang guys. Kamu tenang saja di situ. Saya tidak lupa dengan janji saya kepada Anda." Molo tapraktekkon rupani i songon bahasa ni angka anak muda sonari. Abraham, huingot do janjingku tu ho. Unang lupa ho. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolum. Biar do rohana gabe mago arta i, gabe tu halak laho angka amang inang. Na jolo biar do rohana ndang adong artana, alai dungkon adong arta i, gabe mabiar ibana hagoan artana. On ma nuaeng. Alani i ro Tuhanta ma Jesus mandok, unang ho mabiar. Gampang do sasintongna amang mandok i ate. Ai pandita i pe pola mangkatahon do i. Imana pe parbiar do. Coba jo tates pandita i, sintua i, tong do parbiar. Boi do gabe terjemahanna. Alai tabereng nuaeng di bagasan tingki on, diantusi Debata do na di roha ni si Abram, angka pergumulanna i, na sai maol dipingkiri si Abraham, marhite pandohan unang ho mabiar. Nunga marpadan Debata na mambahen si Abraham gabe sada bangso na bolon, dipasupasu marhite hamoraon, goarna pe gabe tarbarita gabe ompu ni na porsea. Huria ni Tuhanta, tabereng ma sasintongna, molo nunga gorga, longkot di bagasan pingkiranta bahwa Abraham adalah bapa orang percaya, molo tasuluhi sasintongna, ya. Digohi Debata do padanna sada tamba sada, sahat tu na marlompit ganda, gabe mamora do si Abraham, gabe halak na mora do ibana jala tarbarita. Alai tabereng angka amang inang, sasintongna pribadi si Abram, ndada halak na nihalomohon Debata sasintongna ibana. Tacoba jo, tacek ma angka amang inang. Molo tabereng di 1 Musa 12 ayat 13. Sasintongna si Abram on, holan laho paluahon dirina dohot artana do ibana. Termasuk halak na so namotal do sasintongna si Abram on. Ya. Holan na mangalugahon dirina, dia termasuk orang egois sebenarnya. Aha buktina? Tabuka jo 1 Musa 12 ayat 13. Aha didok disi? Gimana Anastasia, kamu masih bawa Alkitab atau Bibel? Nah, itulah satu keputusan tadi dari awal pertama, keputusan dari jemaat ini bahwa sosialisasi lah ini amang inang, bahwa mulai minggu depan, bahwa di layar ini tidak akan ditampilkan lagi ayat epistel, bahkan khotbah mungkin. Ala boha, nga jarang be hita mambuat Alkitab. Ya, mungkin di genggaman kita sudah ada, mungkin itu juga mengantisipasi. Pong si Anastasia on ma mangkatindang haporseaon imana, ndang ro, alai ala nipasahat on ma annon sada Alkitab tu ibana, toe ma, Alkitab on ma tu imana haduan. Alai ujahahon ma. Didok do di 1 Musa 12 ayat 13, ua dok ma ibotongku ho asa sonang ahu ala ho, jala mangolu hosangku ala ho. Terjadi do i. Di tingki holan paluahon dirina ibana, pola do didok mandok pardijabuna i, pardihutana i. Dok ma da. Dok ma ahu ibotom. Asa unang gabe masalah hita annon di luat on. Ah, itu. Manggaet songgara sian tanggurungna ibana. Asa selamat. Dok ma ahu ibotom da, ninna. Tu si Sara. Ya. Sian i boi berengonta na hurang bertanggung jawab do sasintongna si Abram, ndang burju rohana. Ndang burju rohana. Alai Debata na satia di padanna, na so adong na boi mangambati manang ise pe di padanna i. Jadi sai tabereng, Abraham juga termasuk sebenarnya orang tidak bertanggung jawab. Sampai dia juga mengatakan kepada Sara, pardijabuna i, dok ma ahu ibotom da. Di tingki laho nasida rupani i, di tonga-tonga ni pardalanan i, di tonga-tonga ni angka ulaonna, gabe songon i ma. Nunga loja ibana saleleng mangalului sinamot i di hamu angka amang inang. Naung marujung, bahkan dohononta ma godang umurna, gabe ro ma biar ni roha. Sada gambaran do di tongatonga ni pardalan ni ngolunta di hamu angka amang inang. Boha do haporseaon ni si Abraham tu Debata na naeng mangalehon anak di ibana sian pardihutana. Alai pada ni tingkos do, ndang lalai, ndang lupa Tuhanta di janji na tu si Abraham. Porsea lapatanna pasahathon saluhutna hangoluan tu na nihaporseaon i, i ma haporseaon na manangkas. Asa boi dohononta, iman itu jauh dari logika. I do sai didok di Ibrani 11 ayat 1 i. Alai anggo haporseaon i, pos ni roha i di angka sihirimon jala pamotoan na tontu taringot tu na so niida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. I do iman, i do haporseaon. Iman itu jauh di atas logika. Ndang adong na so tarpatupa Debata. I do na tabereng naeng di bagasan turpuk on. Jala torop do halak na porsea di bagasan Jesus Kristus sahat tu nuaeng on, i ma hasasaut ni padan ni Debata tu si Abraham. Rap dohot ma hita naeng didok disi, angka bintang na di langit i, lobi sian i marrarakan ma angka pinomparmu halak na porsea, hita ma i. Alani i di hita saluhutna, mansai jotjot do jolma sinonggopan ni hatahuton nang biar ni roha, tarlumobi naeng di bagasan angka partingkian on. Mabiar do hita alani Omikron on. Mabiar do hita nuaeng tu suami na mungkin ndang bertanggung jawab. Mabiar do hita nuaeng tu angka ianakhonta na sai lalap maniop angka gadget dohot angka na asing, aha ma nuaeng karejo di kamar. Aha ma nuaeng sai leleng-leleng nuaeng borungkon anakkon sai disi, ndang hea be marsaor dohot donganna, mabiar do hita. Iba sandiri pe mabiar songon di tonga-tonga ni bagas, ah, marduga ma nuaeng halak on ate, aduh, bagaimana ini? Makanya gereja kita ini membuka konseling pastoral, bukan untuk anak-anak saja, tetapi terbuka untuk siapa saja untuk boleh berbagi. Itu bahagian daripada program kesehatan ini. Mabiar do hita mamereng angka partingkian on di hamu angka amang inang. Karena itu gereja harus berbenah, gereja harus berperan. Asa ndang pola ganjang tapingkiri rupani aha do tahun kesehatan on. Kita mau berangkat, bagaimana kita di dalam perahu yang satu ini, gereja ini membawa dalam kesatuan, kesehatian, pelayanan untuk menyentuh dari bawah sampai atas. Godang ma annon i berengonta di angka terjemahanna, di angka partangiangan, di angka kategorial na naeng marlojong hita mangeahi haporseaonta i. Huria ni Tuhanta, gabe siparkulinonta do hape di naung hir hodokta laho mandapot sinamot i, gabe mabiar do hita. Ate. Molo didok angka punguan ina nangkin di angka koorna, Ina Debora, hucatat dison, tak terasa waktu yang berlalu. I do tutu angka amang inang. Tak terasa, sudah 2 tahun anak-anak kita di rumah. Sudah 2 tahun gereja kita ini lebih kurang mengalami hal yang tidak normal. Agape nangkin mandok, tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Molo memang satondi do hita mandok bahwa ngolunta on gabe diatur, didesain oleh Tuhan, sebenarnya kita tidak perlu ada ketakutan. Ndang pola mabiar sasintongna molo memang nangkin angka jamita i tahangoluhon. Ro ma muse punguan ina mandok, balga ni holong ni Tuhan i tung so hadodoan. Amin. Asa unang tutu holan tabege marhite sipareonta i, asa unang holan ungkapi marhite simangkudapta on, hape ternyata ndang adong tinggal di rohanta. I do manjadi masalah. Anggo mandok amang pandita nami, mura do. Na mangulahon i nama, ai kan i do sasintongna angka jamita on. Tabo-tabo do hita nuaeng, molo so puas di jamita on, laho do hita tu na asing. Jajan dalam arti mamereng saluran ni jamita sadari on. Itu sah-sah saja. Ah, tabo do jamita i bah, inna. Taras jotjot na didok rupani. Ai boha do nangkin, aha do jamita? Songon na didokkon nangkin tu boru ni amongna si Keren. Siapa yang tadi khotbah Keren? Oh, amang sintua, bapaknya Abi. Apa si boru tadi khotbahnya? Ya, mengenai air bah. Ya, kenapa air bahnya? Wah, ya, harus kita setia kepada Tuhan. Bagaimana lagi? Bagaimana lagi? Nah, boi dipatorang nian. Alai molo tiba hita nuaeng manungkun i tu angka naung magodang, aha do jamita nangkin, Ompu Sitaronggal? Ah, pokokna tabo do. Pokokna mengkel ma hami nangkin boi parjamita i. Olo, aha do jamitana? Ah, pokokna tabo ma. Holan na tabo na mengkel-engkel i do, alai anggo tu rohana, ndang adong hira na so adong do marpanumpak tu partondionna. Ini menjadi pertanyaan. Ini yang menjadi pergumulan kita. Sotung do godang portibi on, aksesoris portibi on masuk tu pikiranta, alai memang di haporseaonta i tung so adong longkot age saotik. Ini menjadi masalah. Apalagi di masa ni live streaming, di masa pandemi on. Nga marlomo-lomo nuaeng hita dalam arti, kita bebas. Mau gereja, mau tidak gereja, mau live streaming, mau bagaimana, mau jungkir balik, mau tidak harus ke gereja, itu sah-sah saja. Mau memberikan persembahan kepada yang lain, itu sah-sah saja. Terbuka itu sekarang di dalam dunia media sosial ini. Alai kembali kepada turpuk on di hamu angka amang inang, mengapa kita harus menempatkan Tuhan dan kehendak-Nya sebagai yang terutama dalam hidup ini? Dan ini yang harus saya sampaikan secara pribadi kepada Anastasia. Kenapa kita harus menempatkan Tuhan dalam kehidupan kita ini? Supaya langkah hidup kita ini, Anastasia, senantiasa dipimpin, dituntun oleh Tuhan. Sebab apa? Sebab ketika kita tidak ikut, ketika Tuhan tidak ikut campur tangan dalam kehidupanmu, dalam kehidupan kita, dan kita tidak melibatkan Tuhan dalam kehidupan kita ini, maka bisa dipastikan lambat atau cepat kita pasti akan jatuh dan tersesat. Jadi jangan andalkan pikiranmu. Jangan andalkan apa yang ada padamu. Itu bisa hanya kecil di hadapan Tuhan. Tapi bagaimana kehidupan saudara nantinya juga akan melangkah ke jenjang pernikahan. Sebagai pengikut Kristus, sudah selayaknya kita meneladani Tuhan Yesus di dalam segala derap langkah kehidupan kita. Ya. Jika kita sudah menjadi milik Tuhan, Anastasia, maka kita harus selalu berjalan sesuai dengan kehendak Bapa di sorga. Sebenarnya harus demikian. Tetapi kadang kehidupan kita ini lalai, kehidupan kita ini galau, kehidupan kita ini tidak peduli. Sehingga pikiran kita ini yang kita andalkan. Ya. Demikian juga kita sebagai natoras, sebagai ibu di tengah-tengah keluarga. Firman ini mau mengingatkan kita, Bapak, Ibu, Amang, Inang, bahwa ternyata waktu kita ini cepat berlalu. Kita menginginkan kehidupan kini semakin baik ke depannya. Kehidupan kita semakin boleh kembali kepada hal yang normal. Firman ini mau mengingatkan kita bagaimana kita marguru tu lomo ni roha ni Debata. Marreminiscere, ingatlah segala rahmat-Mu dan kasih setia-Mu, ya Tuhan. Berserah kepada rencana Allah. Jadi i do nang dohononna tu hita angka amang inang, hamuna na di bagas joro on, songon i na adong di lantai dua. Marilah kita coba belajar menyerahkan diri kita sepenuhnya kepada Tuhan. Itulah haporseaon, itulah iman. Unang tanggung, unang, molo didok na tua-tua, unang golom ria-ria. Molo golom ria-ria, iseat do i. Makanya Pengwahyu mengatakan, Pangungkabon mandok, unang ngali so ngali, ninna. Ndang las, ndang ngali, utahononku do ho, ninna. Ndang boi teleng aling-aling. Di pardalanan ni ngolunta on pe songon i do angka amang, di rumah tangga pe songon i do. Ya, ini ajakan kepada kita juga bagaimana kita menjadi orang-orang yang setia, Sebagaimana Abraham sebagai ompu ni na porsea. Dan ketika rumah tangga itu kita melihat mau diselamatkan, katakanlah sejujurnya. Unang gabe holip-holipi rupani i. Molo memang ndang tingkos, dokkon ndang tingkos. Ate, apalagi angka parompuan on rupani kan. Nga hera hudok tu hita ate angka pernikahan. Nah, angka parompuan on. Warna ni angka parompuan, angka boru, angka donganku ama, baoa, ingkon dipuji do holan on. I do tahe angka inang? Nah, disayang. Nah. Coba ma jo tadok tu angka inanta na lambungta i, dongan sajabunta i. Markaca ma jo imana rupani kan? Nah, nga mardandan rupani i, margaun. Marlipstik dohot dia. Nah. Marsisir rupani, hape sisiranna rupani anggo na sonang peol saotik, manang gabe sedona do garnta i, alisna on, ndang sama kiri dohot kanan. Baru bereng ho, amang, ninna. Baru bereng ho, hasian, ninna. Molo tu dokkon do alai Batak on agak maol mandokkon hasian. Alai anggo tingki marhallet, songon i ma hebatna mandok hasian. Alai dung jadi haluar hata i, memang ini juga harus kita pelajari sebenarnya. Tidak ada salahnya juga mengatakan ini terus. Baru bereng ho hasian. Bereng jo au jo ningku. Wah, mantap ia do wah. Memang luar biasa do ho di bagasan Minggu Reminiscere on. Wah, i do te. Marbunga-bunga rohana. Alai coba ma jo tadok rupani, baru bereng ho. I ma da. Songon na asing do alismi bah. Tung asing do ara matam. Turinna do. Laho jo ho sogot jo bah, tu dokter mata, inna muse. Loja i ma mandok. Kan? Ia didok na sitingkosna, ndang olo menerima. Alai didok sebaliknya, las rohana, i ma hamu. Angka parompuan on, ai ndang sude non i. Na naeng dohononta disi, bagaimana kita mendesain kehidupan kita ini supaya menjadi orang yang memang bertanggung jawab, orang yang setia, unang songon si Abraham nangkin molo tatelusuri, sebenarnya dia tidak orang bertanggung jawab. Sampe didok rupani, dok ma da ibotom da. Asa aha ma na on disi, alana molo hudokkon ho istriku, susah do hita. Nah, artinya yang mau kita katakan dalam renungan ilustrasi nangkin na tadok na parpudi on, ya hiduplah. Kita hidupilah kehidupan kita ini dengan iman. Haporseaon i. Molo sian haporseaon do hita mandokkon i, yakin ma ho, ndang madabu. Molo pe dihansiti ho, molo pe rupani i, sai hira merasa ho ndang gabe, ndang donganmu na di lambungmi, nggak ada masalah. Alai partondionmi sahat tu ginjangan beres. Anggo tu portibi on, songon-songon i nama i. Ndang adong na beres. Na tapaberes-beres do sasintongna i, tapacocok-cocok. Ujungna, adem ma. Nah, i ma kesehatian i. Kan i nuaeng, ndang boi hita saroha. Nggak bisa itu. Alai marragam pe, nangkin angka pandapot i songon pandapot ni na marpungu ruas dohot parhalado i, nangkin masibaen lehengna, masiboan angka pandapotna. Alai adong do ujungna, baen do da. Ai na mura do mambaen huria, resort dohot pusat dohot ephor sibaenonta. Alai lomo ni, alai naeng dohononku tu hamu angka donganku. Lomo do roha ni Tuhan i songon i, kembali ke pusatnya. I do naeng berengonta di tahun kesehatian on. Bagaimana kita untuk memadukan semuanya mengarah kepada Kristus. Unang gabe, alai donganta do songon on rupani, gabe hansit rohanta, gabe sai hira so sarombang hita dohot ibana, tidak. Oh iya ya, berarti bagus juga ini. Tapi ada baiknya juga diarahkanlah dari sana. Ada yang dari kanan, ada dari kiri, ada dari atas, ada dari banua toru, dari banua tonga. Berarti inilah pusatnya. Ya, mau tak mau karena ini mengarah kepada ajaran Kristus, ya, kita menyatukan hati kita dan kita berseru kepada-Nya di Minggu Reminiscere ini. Begitu luar biasanya segala rahmat kasih setia Tuhan. Alani i ma di ho Inang Anastasia. Selamatlah menjadi jemaat HKBP yang nantinya juga ditingkatkan dalam adat istiadat Batak. Saudara akan diain, diadopsi menjadi boru Sitorus. Oh, boru Situmorang. Oh, kamu tidak mau boru Torus ya. Nah, boru Situmorang. Karena itu, karena marga dari tulang itu. Iya. Jadi, dalam adat Batak itu, ketika ada satu falsafah orang Batak, kalau kita baik kepada tulang kita, ada satu gambaran dikatakan dalam bahasa Batak, molo burju martulang, sebelah langit pasu-pasu, ninna. Sebelah dari langit ini milik kita. Sebelahnya nggak tahulah, entah bona ni kopi, entah bona ni apalah itu kan. Nah. Tetapi dari sudut haporseaon iman, Anastasia, dalam adat Batak itu baik. Ya, tetapi yang lebih baik dari semuanya itu harus kita rendah hati, harus kita burju martuhan. Ate, Anastasia, da? Nah, semua apa yang kita pelajari itu masih sedikit, benih itu. Tapi bagaimana kita menerjemahkan, mendaratkan segala firman itu, itu yang penting. Tidak ada baiknya Anda boleh menghafal ini bolak-balik sampai empat kali, Alkitab bolak-balik Anda hafal. Kalau hanya menghafal doang, siapa pun bisa. Tetapi apakah memang bisa itu dipraktekkan dalam kehidupan? Ya. Saudara sudah di bumi HKBP-kan melalui na isi di nanti. Menjadi jemaat yang bertumbuhlah, saudara. Ya. Menjadi jemaat yang selalu dengar-dengaran dengan firman Tuhan. Asahlah terus imanmu itu semakin cas. Sebagaimana HP kita, kalau sudah kita lihat sekitar 5, 10 baterainya, apa yang kita lakukan, Anastasia? Charger kan? Ya. Sedangkan kita tidak pernah lupa. Kenapa? Nanti ada message, ada pesan, ada segala macam, maka saya akan mengisi. Haporseaonta i pe, iman kita itu juga begitu, Anastasia, dan kita juga, amang inang. Ya, unang holan HP-ta i rupani taingot. Ya, tarsongon idongan nantoari di pesta. Holan tinggal HP-na di jabu, mirdong. Nga pola didok, "Nak, antar dulu HP mama." Apalagi muse angka naposo bulung ate. Nga tor repot rupani. Aduh, nanti dilihat bapakku lah apa nanti yang di WA saya. Nah, makanya itu lebih baik ma mengamankan aha? Password. Ndang tong boto sai kan? Ah, memang luar biasa do portibi on mengamankan. Alai anggo Tuhanta, ndang pola perlu pake password, iboto do i sian ginjang manang aha do isi ni WA i, manang aha do na bisa pikiranmi, manang so dipasupasu Tuhanta pe nuaeng ho di angka bortian ni angka ianakhonmu, pasahaton ma i di tingkina. Amen. Nah, jadi pos ma rohanta angka amang inang. Turpuk on ma paborhathon hita. Suanhon ma pos ni roha di bagas roham, haporseai ma haporseaon na sian Tuhanta i, asa lam gomos, lam tajom, nang angka pasupasu i marbuhalbuhal ma sian ho, pasahaton ni Tuhanta tu ho di bagasan hatana, di bagasan janjina, di bagasan pardalanan ni ngoluna. Borhat ma ho. Tuhanta mandongani ho di jolo laho marpadan dohot Ibana di tongatonga ni ngolum. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, dipasahat rohanami tu Ho di bagasan tingki on. Di asi dohot holong ni roham na paborhathon hami ale Tuhan, di sude denggan ni basam na paborhathon hami mandalani ngolunami on. Molo pe songon tu hami ale Tuhan, gok angka pergumulan, sampai hami mabiar di tongatonga ni portibi on. Alai hatam paborhathon hami songon tu si Abraham marhite pandohan, unang ho mabiar. Nunga marpadan ahu dompak ho, gabe bangso na bolon, gabe tarpasupasu. Dohot ma hami Tuhan disi, gabe anak dohot borum naung dipasupasu Ho hami Tuhan. Molo tung adong angka ruas ni huriam on Tuhan di bagasan na so dipalumehon Ho dope di anak dohot boru nasida, na so dililiti andorna pe ale Tuhan, pasahat ma i. Jala tongtong lehon sabar ni roha, kesabaran, haunduhon dohot las ni roha tu joloan on. Secara khusus kepada anak Tuhan yang akan menerima berkat-Mu melalui ibadah peneguhan sidi pada saat ini, Saudara Anastasia Desi Natalia Caci. Kiranya dia menjadi jemaat yang bertumbuh, jemaat yang menuruti kehendak-Mu, bukan mengikuti kehendaknya sendiri. Dia menjadi milik Tuhan, yang harus berjalan dengan kehendak Bapa di sorga. Engkaulah pemiliknya. Begitu juga orang tuanya yang boleh hadir bersama-sama dengan kami, Ibu Teresia, yang boleh ikut bersama dengan keluarga besar Situmorang, Simamora, dengan keluarga Bapa di dalam sorga. Kiranya Tuhan yang menjadi pengawal segala kehidupan mereka. Bapa di dalam sorga, kami bersyukur atas segala kasih karunia-Mu. Jika pada saat ini gereja-Mu akan melaju dengan segala kegiatan-kegiatan di gereja ini, dengan pembukaan ibadah Partangiangan Week yang akan dilaksanakan pada hari Rabu ini, dan setelah dibuka dengan Partangiangan Week, maka seluruh kategorial akan melanjutkan segala pelayanannya di gereja ini, bahkan di partangiangan dan seluruh kegiatan spiritual. Bapa di dalam sorga, dengan keputusan-keputusan rapat jemaat juga kami bawakan dalam sosialisasi, karena ketidaksempurnaan ini kami bawakan dalam tangan pengasihan-Mu. Dan kami bersyukur, Tuhan, jika pada tahun kesehatan ini, nama-nama yang sudah diberikan gereja-Mu kepada semua week menjadi nama spiritual, nama partondion, yang semua itu adalah tempat di mana Tuhan pernah berkhotbah, melayani di week Jerusalem, week Judea, week Nazaret, week Betlehem, dan week Efrata. Supaya kami boleh mengaminkan itu di dalam iman percaya kami. Kami yakin dan percaya, Tuhan, semua itu boleh kami bawakan. Di dalam sukacita kami juga berdoa, mengingat ulang tahun kelahiran anggota jemaat-Mu. Begitu juga mengingat perayaan ulang tahun pernikahan jemaat Tuhan. Biarlah semua ucapan syukur kami ini, semua kami serahkan dalam tangan pengasihan-Mu sebagai persembahan dan kurban yang harum bagi-Mu. Bapa di dalam surga, kami tidak lupa mendoakan jemaat Tuhan yang sedang sakit di rumah sakit dan di rumah tinggal mereka. Dalam masa pemulihan, secara khusus Inang Nyonya T. Sitohang boru Siahaan dari Week Nazaret, Amang E. Sihombing, boru Panjaitan, Ompu Hosea Doli yang sudah menerima perjamuan kudus di rumah anak mereka di Cisauk. Nyonya Sintua J. Sinambela, boru Simamora, Week Betlehem. Amang T. H. Hutauruk, boru Hasibuan, Week Betlehem. Amang P. Sinambela, boru Nainggolan, Week Betlehem. Dan Amang J. Sihombing, boru Panjaitan, Week Efrata. Biarlah Engkau, Tuhan, yang menjadi tabib, memberi penyembuhan kepada jemaat Tuhan yang sedang terbaring dalam sakit penyakit, yang boleh kami doakan dalam mimbar ini. Hamba-Mu memberangkatkan semuanya, jemaat yang hadir pada saat ini, kepada pekerjaan mereka satu minggu ke depan. Biarlah nama-Mu dimuliakan di semua aktivitas mereka. Jadikan kami menjadi orang-orang yang setia di tengah-tengah segala kehidupan kami. Kami yakin berkat-Mu akan melimpah di dalam kehidupan kami. Karena kami yakin dan percaya, ketika Tuhan melahirkan kami dalam dunia ini, Tuhan sudah memiliki rencana yang indah bagi kehidupan kami, hari ini, esok, dan sampai selama-lamanya. Amin.